أولئك كان سعيهم مشكورا. لا تحسبن العلم ينفع وحده ما لم يتوج ربه بخلاقه. في دار زبت خليقة محمودة فقد اصطفاك مقسم الأرزاق. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الكريم المنان قديم الإحسان، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة عبد قد عنا بالربوبية له صدقا وافتخر بالعبودية له حقا. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعليمنا محمدا رسول الله صاحب الخلق العظيم والنهج القويم والصراط المستقيم. دعانا إلى حق بحق منزل عليه من الرحمن أفضل دعوة. أجبنا قبلنا مذعنين لأمره، سمعنا أطعنا عن هدى وبصيرة. فيا رب ثبتنا على الحق والهدى، ويا رب اغبطنا على الخير بالهدي. وصل اللهم وسلم أفضل صلاة وأزكى سلام على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان. أما بعد، وأقدم هذه الصفحات مشتملة على عظيم أخلاق وجليل صفاته، هي أخلاق وصفات المؤمن المتهيئ بحقائق الإيمان، إذ الإيمان ما وقر في القلب وصدقه العمل، وهو التخلي عن الرذائل والتحلي بالفضائل. وحيث كان كريم الأخلاق في سمو المنزلة وعظمة الشأن أن تكون بعده خاتم رسل الله صلى الله عليه وآله وسلم، إنما جاء لإتمامها وإكمالها وإرسال دعائمها. ويقول في حقها نبي الله عليه وآله أفضل الصلاة والسلام: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. كان من واجب المؤمن أن يهتم بها اهتماما، إذ لا يتحقق له الاتباع لنبيه والانطواء تحت راية مبدئه حتى يتم انتصابه وتحققه بما بعث رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لإتمامه. وإنها لأساس رقينا وعماد نهضتنا. وإنما الأمم الأخلاق ما بقيت، فإنهم ذهبت أخلاقهم ذهبوا. جمعت هذه الأخلاق الكريمة والشمائل العظيمة ساردا لها لتكون تذكرة بما يجب أن نطالب به أنفسنا ونجتمع عليه ونتعاهد على العمل به. وكل خلق من هذه الأخلاق له شرح يطول، ورد فيها الحث عليه آيات وأحاديث كريمة. إنما قصرنا هنا كما قلنا التذكرة، وعسى ولعل أن تحين فرصة في المستقبل للكلام على كل واحد منها. والمسلمون الآن أحوج ما يكونون بعد تثبيت عقائدهم إلى التمسك بهذه الأخلاق الكريمة والقيم والمثل العليا التي هي من أسباب تثبيت العقيدة أيضا، سواء منهم العالم في علمه أو الصانع في صناعته أو الحاكم في حكمه والتاجر في تجارته والعامل في مهنته، وكل واحد منهم مع ربه وإخوانه ونفسه. وكثيرا ما أصبنا بفقد هذا الخلق الكريم بالتفرق والتعادي، وطالما عانينا من جراء البعد عنه أهوالا كثيرة. وأنت لا ترى الآن في الكثرة الكاثرة منا إلا استهانة بالحقوق وتعصب في الآراء وترفع في النفوس وفساد في المعاملة، ولا حول ولا قوة إلا بالله. ونحن نعلم علم اليقين أنه بغير اجتماعنا وتعاوننا وتقاطفنا لن تقوم لنا قائمة، ولن يتحقق لنا في أي ميدان الانتصار. ما أحرانا بالتمسك بهذه القيم وبثها بين أبنائنا، نحن الذين تداعت علينا الأمم كما تداعى الأكلة على قصعتها، وأحاطت بنا تربصات الأعداء، وواجهتنا مخططاتهم الرهيبة المصنوعة بكل دهاء وكيد وخبث، حتى لقد صنع الأعداء منا من يقول إني مسلم ثم هو يحارب الإسلام بفعله وسلوكه،
ويشن حربا شعواء على كل ما فيه صالح الإسلام وعز المسلمين. ومن يقول إني مسلم ثم هو يرضى عن حكم بغير ما أنزل الله أو يؤيده ويصفه بالتقدمية والتطور. ومن يقول إني مسلم وهو ملك لأوامر الله ونواهيه وراء ظهره. ومن يقول إني مسلم ثم لا اهتمام له أبدا بشؤون الإسلام وأحوال المسلمين. ومن يقول إني مسلم وهو لا يعرف عن الإسلام إلا ركعات تصلى بغير وعي وصوم إن تيسر وزكاة وحج إن سمحت النفس أما غير هذا فلا دخل الإسلام فيه. وصنعوا منا من يرى أن التمسك بسلوك دينه في بعض المواطن عار يجب أن يتخلى عنه، والتخلف لا يليق أن يظهر به أمام الأسياد المتقدمين. أما الإسلام بمعناه الصحيح الدين الكامل والمبدأ العديم والمنهج الشامل الذي أتى من رب السماء ليحكم تصرفات البشر وحركتهم في سائر شؤون حياتهم، فلا يعرفه ثم يتحقق به إلا البعض أو القليل. أما الكثير ممن عد علينا في الألف الملايين مسلما فهم أهل الانحلال، صنعتهم أيدي الأعداء، ليس لهم هم ولا شغل إلا بزخارف الدنيا وإشباع الشهوات، وليس لهم التفات ولا ميل إلا إلى ذلك. جلهم أو كلهم يقضي ليله في السهرات الخليعة ونهاره انطلاقا مع المنكرات الفظيعة، فأي إسلام هو هذا؟ يا أمة محمد صلى الله عليه وآله وسلم، أما آن لنا أن نستيقظ من غفلتنا، أما آن لنا أن ننتبه من غفلتنا. إن علينا أن ندرك معنى انتمائنا إلى دين الله وانطوائنا تحت راية لا إله إلا الله محمد رسول الله. فوالله إنها ليست كلمة تقال باللسان، ولكنها بيعة مع الله حكما، وعهد مع الله له شأن، وكان عهد الله مسؤولا. إنها تعني الاستكانة والخضوع لله جل وعلا. لقد ظل رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يجاهد في سبيلها أعواما كثيرة يأبى عليه قومه أن يقولوها، وظلوا لأجلها يناصبونها العداء. لو كانت كلمة تقال لقالوها وانتهت المسألة، ولكن القوم أدركوا مدى معانيها وحقيقة بعد مرماها، فثقل عليهم قولها والاعتراف بها. إنها تعني الدخول في مبدأ هو الاستسلام والانقياد للواحد الأحد فيما أمر وفيما جزر. نعم أيها المسلمون، عوا ما تقولون، فإن في لا إله إلا الله يكمن سر قوتنا وروح عظمتنا. إنها التحرر الكامل من كل استكانة وخضوع لغير خالق سبحانه، ولذا فإنها حصن الله وسعة أمانه، كما ورد في الحديث القدسي: لا إله إلا الله حصني، فمن قال لا إله إلا الله فقد دخل حصني، ومن دخل حصني أمن من عذابي. فيا أهل لا إله إلا الله، ماذا عملنا بلا إله إلا الله؟ ما لنا إذا دعينا إلى نشر دين الله والنبي عن شريعته وعلاء راية لا إله إلا الله ثاقلنا، أرضينا بالحياة الدنيا من الآخرة، فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل. وأراني قد جرى بالكلام وقال الكلام، فإلى من يسر الله جمعه من عظيم الأخلاق مما يجب أن نتحلى به مع ربنا ومع عباده ومع أنفسنا، وبالله التوفيق، ومنه نستمد الهداية والعون. الحمد لله الكريم المنان الرحيم الرحمن، الذي أرسل إلينا خير إنسان سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم المصطفى من عدنان، سيد الإنس والجان. اللهم صل وسلم وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين من الأدران، وعلى أصحابه الصادقين في نصرته في كل شان،
وعلى تابعيهم بإحسان وعلينا معهم وفيهم برحمتك وجودك يا رحيم يا رحمن. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kepada kita nikmat iman dan Islam. Salawat serta salam semoga selalu tercurah kepada junjungan kita Nabi Muhammad SAW, orang yang terpilih daripada keturunan Sayyidina Adnan beserta seluruh para keluarganya yang bersih daripada kotoran dan seluruh para sahabatnya ila yaumil qiyamah. Alhamdulillah ala hadhihi ni'mah al-ijtima' على طاعته وعلى ذكره وعلى إرادة القرب منه سبحانه وتعالى. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas perkumpulan ini yang mana kita berkumpul di sini untuk sama-sama mengingat Allah Subhanahu wa taala. في قراءة لهذا الكتاب العظيم كتاب خلقنا الذي ألفه شيخنا وإمامنا الحبيب عمر بن محمد بن سالم بن حفيظ. Dengan sama-sama kita membaca kitab yang agung ini, yaitu kitab Khuluquna yang dikarang oleh guru beliau Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Habib, والذي يدعونا فيه لإحسان الصلة بربنا سبحانه وتعالى وإحسان الصلة مع الخلق وإحسان الصلة مع أنفسنا بإقامة العبودية للحق جل شأنه. yang mana dalam kitab ini beliau mengajak kita untuk memperbaiki hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala, memperbaiki hubungan kita dengan sesama makhluk, dan memperbaiki hubungan kita terhadap diri kita sendiri. وهذه الأخلاق العظيمة التي جاء بها الحبيب الأعظم صلى الله عليه وسلم فهو منبع الأخلاق وأصل الأخلاق كما قال الحبيب علي بن محمد الحبشي: فما من خلق في البرية محمود إلا وهو متلقا عن زين الوجود. Karena akhlak yang mulia ini sumbernya berasal dari Nabi Muhammad SAW. Sebagaimana seperti yang dikatakan oleh Imam Al-Habib Ali Al-Habsyi, tidak ada akhlak yang mulia di dunia ini kecuali semua terhubung kembali kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. وهذه الأخلاق قد تكون وهبا من الله. إنسان بطبيعته ما شاء الله أخلاقه جميلة، وقد تأتي بالكسب بالمجاهدة. Terkadang akhlak yang mulia ini datang semata-mata karena pemberian dari Allah Subhanahu wa taala, dan dia diberikan oleh Allah akhlak yang mulia. Dan juga terkadang akhlak yang mulia ini harus kita usahakan dengan usaha yang sungguh-sungguh. أما من جاءته هذه الأخلاق وهبا من الله فيحمد الله عليه، هذه نعمة أن أكرمك الله سبحانه وتعالى بهذه الأخلاق وهبا منه. Apabila akhlak tadi merupakan anugerah pemberian dari Allah Subhanahu wa taala, maka kita wajib bersyukur atas pemberian tersebut. وأما من لم يكن في هذه الأخلاق فيحتاج إلى المجاهدة ويكون له أجر عظيم، لأن النبي صلى الله عليه وسلم يقول كما جاء في الحديث: أجرك على قدر نصبك. يخاطب السيدة عائشة، يعني على قدر تعب الإنسان ومجاهدة الإنسان في اكتساب هذه الأخلاق يكون أجره وثوابه عند الله تبارك وتعالى. Maka adapun kalau kita belum memiliki akhlak yang baik ini, maka harus kita usahakan dengan sungguh-sungguh. Sebagaimana Nabi Muhammad SAW berkata, sabda kepada Aisyah, Aisyah, sesungguhnya ganjaranmu sesuai kadar kelelahanmu, yaitu semakin berusaha kita, maka insya Allah akan semakin banyak pemberian yang akan kita dapatkan dari Allah Subhanahu wa taala. وفي ذلك يقول الحبيب صلى الله عليه وسلم: إنما العلم بالتعلم والحلم بالتحلم. Begitu pula sabda Nabi Muhammad SAW, sesungguhnya ilmu itu didapat dengan belajar, dan sifat hilim menahan marah juga didapat dengan cara melatih diri kita untuk menahan marah tersebut. يعني الإنسان يحتاج إلى مجاهدة من أجل اكتساب هذه الأخلاق وهذه القيم. Itu maka seorang insan, seorang manusia harus berusaha agar bisa mendapatkan akhlak yang baik ini. ولهذا بعث الحبيب صلى الله عليه وسلم كما سمعنا في الحديث الذي ذكره الحبيب عمر في المقدمة، قال: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. Begitu juga tujuan Rasulullah diutus ke dunia ini semata-mata sebagaimana disebutkan dalam kitab tadi di mukadimahnya, bahwasanya sabda Nabi Muhammad SAW, sesungguhnya aku kata Nabi diutus ke dunia ini untuk menyempurnakan kebaikan-kebaikan akhlak. وربنا سبحانه وتعالى مدح حبيبه محمد بهذه الأخلاق فقال: وإنك لعلى خلق عظيم.
Dan Allah Subhanahu wa taala memuji Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam karena akhlaknya yang agung. Dengan firman Allah Subhanahu wa taala, "Wa innaka la'ala khuluqin 'adzim." Sesungguhnya engkau wahai Muhammad sungguh dalam akhlak yang luar biasa. Wa qimatul insani fi akhlaqih. Dan harga seorang manusia ada daripada akhlaknya. Mahma kana ma'ahu min mal, mahma kana ma'ahu min jah, mahma kana ma'ahu hatta min ilm. إذا لم يكن ذلك مقرونا بالأخلاق والآداب فلا قيمة لذلك كله. Berapa banyak hartanya, berapa tinggi pun jabatannya, bahkan berapa banyak pun ilmunya, kalau dia tidak punya akhlak yang baik, maka sama sekali dia tidak ada harganya. كما سمعنا هذا الشعر للشاعر أحمد شوقي: إنما الأمم والأخلاق ما بقيت فإن هم ذهبت أخلاقهم ذهبوا. Sebagaimana dikatakan oleh syair Ahmad Syauqi bahwasanya umat-umat itu, kaum itu dihargai karena akhlak mereka. Seandainya akhlak mereka tidak ada, maka mereka pun tidak akan berharga lagi. وهذه الأخلاق هي هيئة راسخة في النفس تظهر في معاملة الجوارح، تظهر في جارحة الإنسان. كيف نعرف أن هذا الإنسان كريم؟ الكرم موجود في باطنه أصلا لكن يظهر على جوارحه. كيف نعرف أنه حليم؟ الحلم موجود في باطنه أصلا لكن في المعاملة يظهر على جوارحه، وهكذا. فهي هيئة راسخة في النفس لكن تصدر بعد ذلك عنها الأفعال في صورة الجوارح. Akhlak yang baik itu letaknya di dalam hati, sifat yang baik letaknya di dalam hati, namun akan tampak daripada perbuatan tubuh kita. Sebagaimana sifat dermawan, dermawan itu ada di dalam hati kita, namun kita bisa mengaplikasikannya dengan perbuatan. Itu ketika kita suka memberi orang misalnya. Begitupun sifat hilm, menahan marah itu ada rasa yang tetap di hati, akan tapi akan nampak ketika kita kerjakan dengan anggota tubuh kita. Begitulah akhlak tadi yang tertanam dalam hati, namun nampak ketika diperbuat oleh anggota tubuh kita. وواجب المؤمن في هذه الحياة أن يسعى في التخلق بهذه الأخلاق العظيمة، لأن الله سبحانه وتعالى خلق هذا الإنسان في هذه الحياة وجعله خليفة له في أرضه. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة، وجعل لهذا الخليفة قائد وإمام وهو الحبيب صلى الله عليه وسلم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة وهو أصل الأخلاق ومنبع الأخلاق. فحري بالإنسان الذي ارتضاه الله تعالى خليفة أن يقتدي بهذا المخلوق في أخلاقه صلى الله عليه وسلم. Maka sudah kewajiban kita sebagai seorang muslim untuk berusaha mendapatkan akhlak yang mulia ini. Karena tugas kita, Allah ciptakan dunia inilah sebagai khalifah di muka bumi ini. Dan sebagai khalifah tentu kita punya pemimpin dan panutan, yaitu Sayyidina Muhammad SAW, yang mana beliau berakhlak dengan akhlak yang baik. Maka sebagai pendukungnya Nabi Muhammad SAW atau pasukan Nabi Muhammad SAW, kita juga wajib mengikuti bagaimana akhlak pimpinan kita, yaitu Nabi Muhammad SAW. فأمر تقوم عليه الخلافة، خلافة الله تعالى في أرضه، ينبغي أن يهتم به المسلم اهتماما جدا. Maka masalah khilafah ini, masalah Allah SWT menjadikan tujuan diciptakannya manusia menjadi khalifah ini adalah perkara yang sangat penting yang wajib kita perhatikan. ذكر هنا شيخنا الحبيب عمر أن كثير من المسلمين انشغلوا بحاجات لا تقربهم إلى الله سبحانه وتعالى بل تبعدهم عنه، بعدوا عن حقيقة إسلامهم ودينهم. Banyak orang muslim yang mengaku muslim akan tetapi perbuatan mereka menjauh daripada Allah Subhanahu wa taala, bukan mendekat kepada Allah Subhanahu wa taala, padahal mereka mengaku muslim. حتى أصبح الإسلام الآن في المسلمين إنما هو صورة بلا حقيقة. Sampai sekarang Islam hanya dikenal sebagai gambaran saja tanpa ada hakikatnya. أصبحنا في بعض المسلمين ما نعرف أنه مسلم إلا إذا مكتوب في باسبورت حقه ولا في بطاقة حقه مسلم بس، هكذا. Seseorang tidak mengenal
orang itu Islam kecuali hanya dilihat dari KTP-nya saja. Kalau ada di datanya Islam, maka Islam. أين أخلاق الإسلام؟ Di mana akhlaknya orang Islam? وأين قيم الإسلام؟ Di mana kewajiban kita sebagai orang Islam? وأين ما جاء به سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم في هذا المسلم؟ Dan apa syariat Nabi Muhammad yang telah dikerjakan oleh Muslim ini? فتجد بعض المسلمين يحارب الإسلام، Maka akan kau dapati ada seorang Muslim yang bahkan memerangi Islam itu sendiri, أو يقدم حكم الكافر الفاجر على حكم الله تعالى ورسوله. atau dia lebih mendahulukan hukum orang-orang kafir daripada hukum yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. أو بعضهم يظن أن الإسلام صورة عبادة، صلاة، صوم، زكاة، حج، بدون تحقق بحقائقها. Atau bahkan sebagian orang menganggap Islam hanya gambaran ibadah luarnya saja seperti sholat, puasa, tanpa merasakan hakikat ibadah tersebut. قال الحبيب علي بن محمد الحبشي: وأدم راية الدين في الكون منشورة ومعالم الإسلام في أهلها معمورة معنى وصورة، ليس صورة بس صورة صلاة ولا صورة صوم ولا صورة زكاة ولا صورة حج ولا صورة عبادة، حقائقها وأخلاقها قائمون بها، ليس صورة فقط إنما حقائق باطنة تكون بثمرة لهذه الصور. Sebagaimana dikatakan oleh Al-Habsyi, dan teruskan dan tetapkanlah pada kami kesempurnaan iman ini, bukan hanya luarnya saja tapi makna wa surah, dalam luar dan juga dalamnya, karena hakikat Islam tersebut harus kuat mulai dari dalamnya, maka tidak akan ada harganya hakikat tadi kalau hanya luarnya saja. بل ربما بعض المسلمين يستحي أن يفعل ما أمره الله تعالى به أو أمره به رسوله صلى الله عليه وسلم. لماذا؟ يقول: لأن هذا في زماننا أصبح عيب، هذا في زماننا أصبح عار، لا إله إلا الله. Bahkan sebagian kaum muslimin malu mengerjakan apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, karena dia menganggap perbuatan-perbuatan ibadah seperti ini adalah aib di zaman sekarang, sehingga mereka malu untuk mengerjakannya. وهذا مصداق لحديث النبي صلى الله عليه وسلم الذي قال فيه: بدأ الدين غريبا وسيعود غريبا كما بدأ، فطوبى للغرباء الذين يحيون ما أمات الناس من سنتي. Sebagaimana ini sesuai dengan pernyataan Nabi Muhammad SAW dalam hadisnya, Islam itu dimulai dalam keadaan asing dan akan kembali di akhir zaman menjadi asing. Maka beruntunglah orang-orang yang asing. Siapa orang yang asing? Itu orang yang mau menghidupkan sunnahku ketika orang-orang lupa dan matikan akan sunnahku tersebut. فيصبح المتمسك بالدين والمتمسك بالأخلاق والمتمسك بالشريعة غريب. غريب فين؟ ليس بين الأعداء، بين المسلمين، لأن كلهم أو أكثرهم أو جلهم تركوا هذه الأخلاق وهذه يرونها غريبة تظهر في أحد منهم. Lalu seorang muslim ketika mengerjakan sunnah Nabi Muhammad SAW, sunnah Nabi Muhammad, akan menjadi asing. Menjadi asing dari siapa? Bukan dari musuh, bahkan dari kaum muslimin sendiri. Karena mereka malu untuk meniru akhlaknya Rasulullah SAW di zaman ini. وواجب عليه أن يثبت، واجب عليه أن نصبر. قال النبي صلى الله عليه وسلم: سيأتي على الناس زمان القابض فيه على دينه كالقابض على الجمر. شفت إنسان يمسك جمرة وتحرقه لكنه يصبر عليها، ما أجره وما ثوابه؟ قال النبي صلى الله عليه وسلم: له أجر 50 منا أو منهم يا رسول الله، 50 صحابي أو منهم؟ قال: لا، 50 منكم، 50 صحابي. لماذا؟ قال: لأنكم تجدون معاونين على الخير ولا يجدونه، هو لوحده بس متمسك، هو لوحده ثابت، هو لوحده صابر، فيجد ما شاء الله هذا الثواب العظيم والأجر الكبير. Maka kita wajib teguh, wajib bersabar, bertetap atas menjalankan apa yang diperintahkan oleh Rasulullah SAW. Karena sesungguhnya Rasulullah mengkabarkan kepada kita di akhir zaman seperti ini, orang yang berpegang teguh dengan agamanya seperti orang yang memegang jamrah atau bara api. Bagaimana orang yang memegang bara api, maka tangannya akan lepuh, tetapi dia menahan rasa sakit tersebut untuk bisa bertahan
menjalankan syariat Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Maka orang yang istiqomah tetap memegang teguh ajaran agama di zaman seperti ini akan mendapatkan pahala 50 kali lipat. Sahabat bertanya, Rasul, 50 tersebut apakah seperti yang kami kerjakan atau yang mereka kerjakan? Kata Rasul, seperti yang kalian kerjakan. Artinya orang yang tegak berpegang teguh dengan agama seperti mendapatkan pahala sebagaimana 50 orang sahabat Rasulullah SAW. من أين جاء هذا؟ من أين جاء التهاون في الدين؟ من أين جاء أن نرى أن ديننا عار، أن ديننا فيه نقص، نستحي أن نظهر شعائر الإسلام، شعائر الدين؟ من أين جاء هذا؟ هذا كله من إفساح المجال لأعداء الله تعالى ورسوله حتى يدخلوا قلوبنا. Dari mana datangnya pikiran bahwasanya Islam itu aib, bahwasanya Islam itu merupakan sesuatu yang tidak pantas? Semua itu tidak lain dan tidak bukan adalah ketika kita membuka hati kita untuk bisa dimasuki oleh pemikiran-pemikiran kaum yang memusuhi Islam itu sendiri. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah laysat kalimah, innama hiya ahd wa mithaq wa bai'ah ma'a Allah subhanahu wa ta'ala. La ilaha illallah Muhammadur Rasul. Kalimat syahadat ini bukan hanya kalimat yang diucapkan, akan tetapi sebagai janji dan pengikat kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala. لا إله إلا الله محمد رسول الله معناها تقديم أمر الله تعالى ورسوله على أمر غيرهما. Bahwasanya makna la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah adalah ketika engkau lebih mendahulukan apa yang diperintahkan oleh Allah dan Rasulnya ketimbang selainnya. أن يكون ما جاء به ربنا وما جاء به حبيبنا فوق رؤوسنا وما جاء به أعداء الله تحت أقدامنا. Yang akan kita jadikan bahwasanya apa yang diperintahkan oleh Allah dan Rasulnya kita letakkan di atas kepala kita, artinya lebih kita utamakan, dan apa yang datang daripada musuh-musuh kita jadikan dia di bawah telapak kaki kita. في ذلك يقول الحق سبحانه وتعالى إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون ومن يطع الله ورسوله ويخشى الله ويتقه فأولئك هم الفائزون. Bagaimana Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'an, sungguhnya sifat orang mukmin tersebut apabila mereka diajak untuk menjalankan apa yang diperintahkan kepada mereka oleh Allah Subhanahu wa taala, mereka akan berkata sami'na wa ata'na, kami dengar, kami taati. Itulah sifat-sifat orang yang beruntung. Kemudian orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, dan barang siapa yang beriman dan bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala dan mereka menjalankan apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, maka mereka termasuk golongan orang-orang yang akan mendapatkan keberuntungan. فلماذا بعض المسلمين يخالف أمر الله أو يقدم أمر غيره على أمره والله تعالى يقول أفحكم الجاهلية يبغون ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون. من أحسن من الله حكم وهو الخالق جل شأنه وتعالى في علاه. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. Lalu kenapa orang-orang sekarang banyak lebih mendahulukan perkara-perkara atau perintah-perintah yang selain Allah Subhanahu wa taala perintahkan? Karena Allah Subhanahu wa taala mengatakan, apakah hukum-hukum orang jahiliyah yang kalian inginkan? Bukan hukum Allah yang ingin kalian jalankan. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala menurunkan hukum tersebut untuk kita jalankan sebagai umat Islam. وقد يأتي بعض المسلمين مسلم يقول هذا الأمر في الإسلام يحتاج إلى تعديل، هذا الأمر في الإسلام يحتاج إلى مسح إلغاء، لا يناسب هذا الوقت. Bahkan ada seorang muslim yang berpendapat bahwasanya mungkin satu perkara, contohnya harus kita koreksi, harus kita teliti dulu kata-kata kita ubah karena tidak sesuai dengan zaman ini. Subhanallah, Allah Ta'ala يقول قل أتعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض والله بكل شيء عليم. أنت جيت عاد تعلم الله تقول له هذا يصلح وهذا ما يصلح، هذا ينفع وهذا ما ينفع. لا إله إلا الله. Apakah kalian ingin mengajari Allah Subhanahu wa taala apa yang bagus, apa yang tidak bagus? Bahwa Allah Subhanahu wa taala berfirman, apakah kalian ingin mengajarkan kepada Allah tentang agama ini sedangkan Allah mengetahui apa yang ada di langit dan apa yang di bumi? Siapa hak kalian untuk mengatakan ini bagus, ini tidak? Semua itu berasal dari Allah Subhanahu wa taala, maka tidak ada hak bagi kalian untuk merubah-rubah apa yang
diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. وممن يصدر هذا الكلام من عدو لله كافر، لا، من مسلم. هذا مصيبة عظيمة. لو كافر خلاص هذا كافر، لا، مسلم يقول هذا ما يناسب، هذا ما يصلح، هذا كذا وهذا كذا. Dari mana datangnya perkataan ini? Apakah dari musuh Islam? Tidak. Perkataan seperti ini bahkan keluar daripada mulut seorang muslim sendiri. Dia berani mengomentari ini baik, ini tidak baik. Seakan-akan dia lebih tahu daripada Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. فأي حالة وصلنا إليها نحن المسلمون هذه التي نقول فيها هذا ينفع وهذا ما ينفع، هذا إسلام؟ هل هذا نسميه إسلام؟ Apakah kita harus menjadi seperti ini? Kita berani mengatakan bahwasanya ini hal yang bermanfaat, ini yang tidak bermanfaat, seakan-akan kita lebih tahu daripada Allah Subhanahu wa taala. Apakah seperti ini Islam itu? الإسلام معناها استسلام، معناها خضوع، معناها انقياد لما جاء به الله تعالى على لسان حبيبه محمد صلى الله عليه وسلم. Makna Islam itu adalah tunduk dan patuh terhadap apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. قالوا مرة في إحدى مؤتمرات اجتمع شيخنا الحبيب عمر مع الشيخ الشهيد السعيد محمد سعيد بن رمضان البوطي رحمه الله تعالى وعلى له الدرجات. بعدين قام واحد مسلم يقول أنا معي كذا في بعض أمور الإسلام، أنا معي مناقشة، أنا معي اعتراض في بعض النقاط. فقال الشيخ هذا محمد سعيد رحمه الله تعالى، قالوا أولا قبل أن نناقشك أنت مسلم؟ إذا أنت مسلم ما في اعتراض على تعاليم الإسلام التي جاء بها الله وجاء بها رسوله صلى الله عليه وسلم. أما قل أنا لست مسلم واعترض، لكن أنت مسلم وتعترض هذا مناظر. لا يمكن أنت مسلم وتعترض على الإسلام، تعرض على الدين، تعترض على ما جاء به الله تعالى وجاء به الرسول صلى الله عليه وسلم. Dulu pernah waktu seminar yang ada padanya guru mulia Al-Muhammad bin Said Hafid dan juga Syahid Syekh Sa'id Ramadan Al-Buti. Ada seorang yang ingin mengajak debat kepada Syekh Sa'id Al-Buti, ingin berdebat dengan hukum-hukum Islam. Lalu Syekh Al-Buti mengatakan kepadanya, sebelum kita melakukan perdebatan, aku ingin bertanya satu hal kepadamu, yaitu apakah engkau ini muslim? Seandainya engkau bukan muslim, maka silakan ayo kita berdebat setelah ini. Tapi seandainya engkau ini seorang muslim, untuk apa perdebatan seperti ini? Karena makna muslim tersebut adalah tunduk dan patuh terhadap apa hukum-hukum yang Allah turunkan kepada kita dan apa yang dibawa oleh Rasulullah SAW kepada kita. Maka kalau kamu ingin mengkoreksi, mengkritik tentang hukum-hukum Allah Subhanahu wa taala, maka kamu merupakan orang yang melawan terhadap Allah Subhanahu wa taala, bukan termasuk orang yang memegang hakikat seorang muslim tersebut. Al-Islam laysa kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah khalas ana muslim. La, al-Islam qiyam, al-Islam مبادئ، الإسلام أخلاق، الإسلام عبودية وخضوع للحق تبارك وتعالى. Islam itu bukan hanya kalimat. Ketika kita mengucapkan aku seorang muslim, bukan seperti itu. Makna Islam adalah kewajiban kita. Makna Islam adalah penghambaan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Makna Islam adalah bagaimana akhlak kita terhadap Allah dan terhadap sesama makhluk. لماذا الإسلام ليس كلمة؟ حتى الكفار فهموا هذا. الكفار عرفوا أن الإسلام ليس كلمة لا إله إلا الله محمد رسول الله وخلاص، ولا سهل سيقول لا إله إلا الله محمد رسول الله وانتهت المسألة. لكن عرفوا أن الإسلام معناه استسلام لأوامر الله وما جاء به الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم. فثقل ذلك عليهم، تجد أن يتركوا عبادة أصنامهم وعبادة آلهتهم وأن يتركوا شؤونهم ووجاهتهم من أجل الإسلام. ثقل عليهم لأنهم عرفوا أن الدخول في هذا الميدان، ميدان الإسلام، معناه دخول في عبودية تامة للمعبود جل جلاله وتعالى في علاه. Kenapa dikatakan Islam itu bukan hanya kalimat saja? Karena kalau kita hanya mengucapkan la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, bahkan orang kafir pun bisa mengucapkannya. Bahkan orang kafir pun tahu bahwa Islam itu bukan hanya kalimat, tapi keyakinan kita dan
ketundukan dan kepatuhan kita terhadap apa yang Allah perintahkan kepada kita. Seandainya Islam itu hanya dengan ucapan, maka orang-orang kafir pun dengan sukarela akan mengucapkannya dan selesai masalah. Akan tapi tidak, bahwasanya hakikat Islam adalah kita patuh dan tunduk terhadap apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan apa yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. فلا بد أن يعرف المسلمون أن ما جاء عن الله سبحانه وتعالى لا يوجد أعظم منه ولا يوجد أكبر منه ولا يوجد أصلح منه للإنسان، لأن الله تعالى هو الخالق وهو العالم بما خلق جل جلاله وتعالى في علاه. لابد كل مؤمن يكون في قلبه هذا الأمر، تكون في باطنه هذه العقيدة أنه ما في شيء أصلح للإنسان إلا ما جاء به رب الإنسان وخالق الإنسان. Maka harus kita tanamkan dalam diri kita sebagai seorang muslim bahwasanya tidak ada sesuatu yang lebih baik, tidak ada sesuatu yang lebih cocok, tidak ada sesuatu yang lebih pantas untuk kita kecuali apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita sebagai hamba-Nya. Karena Allah Subhanahu wa taala yang menciptakan kita, yang menciptakan kita, maka pencipta kita lebih tahu apa yang lebih baik untuk kita sebagai hamba-Nya. Maka dari itu sebagai seorang muslim kita wajib menanamkan dalam diri kita bahwasanya apa yang datang daripada Allah Subhanahu wa taala dan apa yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam merupakan pilihan terbaik untuk kita. ومن ينظر غير هذه النظرة ينظر أن دين الإسلام فيه نقص أو دين الإسلام فيه تقصير أو دين الإسلام والذي جاء به الرسول صلى الله عليه وسلم فيه عيب، هذا إما عنده ضعف إيمان أو نفاق والعياذ بالله تبارك وتعالى، أو عنده جهل بالإسلام. Lalu orang-orang yang memandang agama Islam ini sebagai sebuah aib, sebuah kekurangan, dan orang-orang yang berpikir apa yang disunnahkan disyariatkan oleh Nabi Muhammad SAW merupakan satu aib dan kekurangan, kemungkinan orang yang mengatakan seperti ini adalah orang-orang yang jauh daripada agama, jauh daripada ilmu agama, atau orang-orang yang di dalam dirinya terdapat masih mungkin keraguan terhadap Islam. وكثير من هؤلاء والعياذ بالله سبحانه وتعالى بسبب هذا الاعتقاد وبسبب هذا الضعف في الإيمان يتزلزلون عند الوفاة، لا يثبتون بالقول الثابت والعياذ بالله تبارك وتعالى، لأن إسلامهم مزعزع في حياتهم، إنما عندهم صورة وليست عندهم حقيقة، وعند الموت تظهر الحقائق. Dan banyak orang-orang yang berpendapat seperti ini yang menganggap Islam tersebut merupakan aib atau kekurangan, bahwasanya ya mungkin tadi perkataan tersebut datang daripada lemahnya iman mereka, akan nampak ketika mereka sakaratul maut. Dia akan sulit ketika sakaratul maut karena dia selama hidupnya tidak menjalankan dengan hakikat Islam tersebut, yang dia hanya menganggap Islam sebagai surah, sebagai gambaran luarnya saja, tanpa ingin mencari lebih tahu hakikat Islam tersebut. Man kan عنده ضعف الإيمان يقوي إيمانه. كيف نقوي إيماننا؟ بصلتنا بربنا سبحانه وتعالى نتيقن حق اليقين أنه هو الخالق سبحانه وتعالى ولا يأمر خلقه إلا بما فيه منفعتهم ومصلحتهم، والدلائل على ذلك كثيرة. لا يحتاج الله سبحانه وتعالى إلى أحد أن يرشده، هو الحاكم يحكم في عباده ما شاء كيف شاء بما شاء. نتيقن أن الله سبحانه وتعالى الآن حتى في هذه الآلات الحديثة إذا أصبح هذا الجهاز خربان أين نذهب به؟ إلى الذي يصلح سيارة؟ نذهب إلى الذي ما شاء الله يشتغل في البحر صياد، نذهب به إلى صانعه متخصص فيه. لماذا؟ هو الذي صنعه يعرف هذا إيش خربان، هذا إيش تماما. والله سبحانه وتعالى خالق الكون كله،
فكيف ما نذهب إليه سبحانه وتعالى، وكيف ما نصدقه في هذه الأوامر أو هذه النواهي، كيف ما نتبع هذا المنهاج الذي جاء به. فمن كان عنده ضعف الإيمان والعياذ بالله أو شيء من النفاق يتدارك نفسه ويعلم عظمة الخالق سبحانه وتعالى، وأنه ما يخلق ولا يأمر خلقه إلا بما فيه منفعتهم ومصلحتهم في الدنيا قبل الآخرة. في الدنيا مصلحتهم في الدنيا قبل الآخرة. Lalu jika ada pada diri kita lemahnya iman tadi, maka harus kita kuatkan. Bagaimana menguatkan iman tersebut? Yaitu dengan cara kembali meyakini bahwasanya apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala adalah yang terbaik untuk kita. Karena Allah Subhanahu wa taala yang menciptakan kita, dan pencipta kita lebih tahu apa yang terbaik dan yang lebih manfaat untuk kita. Sebagaimana contoh alat-alat canggih seperti sekarang ini, handphone misalnya. Ketika kita merasakan ada kerusakan di handphone tersebut, kemana akan kita bawa? Apakah akan kita bawa ke bengkel motor, ataukah akan kita bawa ke orang yang mencari ikan? Tentu akan kita bawa handphone yang rusak tadi kepada orang yang paham, atau penciptanya langsung, spesialisnya. Karena dia yang tahu ini yang rusaknya di sini, ini yang rusaknya di sini, yang bagusnya di sini masih. Begitu pula Allah Subhanahu wa taala. Allah lah yang menciptakan kita, maka Allah lebih tahu apa yang lebih manfaat dan lebih baik untuk kita sebagai hambanya. Maka ketika ada orang yang di hatinya masih terdapat kelemahan iman atau bahkan terdapat sifat munafik, na'udzubillah, maka kembali kuatkan dengan percaya dan yakin bahwasanya apa yang Allah syariatkan, apa yang Allah perintahkan kepada kita tidak lain dan tidak bukan adalah untuk kemanfaatan kita di dunia sebelum kemanfaatan itu bisa kita dapatkan juga di akhirat. وهذا من استجابة وإصغاء لكلام الكفرة والفجرة فيؤثر هذا على إيمان العبد. Maka ini merupakan dampaknya datang daripada kita terlalu banyak mendengarkan pikiran-pikiran orang-orang kafir, musuh-musuh Islam, sehingga berdampak kepada lemahnya iman kita tersebut. هذا النوع الأول الذي عنده ضعف إيمان أو شيء من النفاق والعياذ بالله تبارك وتعالى. النوع الثاني الذي عنده جهل. بعضهم ينكر على مسلم، ينكر على بعض الأمور في الإسلام بسبب جهل، ما يعرف الصواب، ما يعرف. لو يعرف ما ينكر، لكنه ما يعرف بسبب جهله. Ini adalah bagian yang pertama, yaitu orang-orang yang menganggap Islam itu aib karena mereka masih ada kelemahan dalam iman mereka, atau bahkan terdapat namun sifat munafik. Sifat yang atau macam yang kedua adalah golongan orang-orang yang menganggap Islam itu aib, lemah karena ketidaktahuan mereka. Mereka seorang muslim, akan tapi karena mereka tidak punya ilmu, sehingga mereka menganggap Islam itu ada kurangnya, Islam itu ada aibnya dan segala macam. Ini hanya berasal daripada hanya ketidaktahuan mereka. كما حصل مرة من المرات مع شيخنا الحبيب علي بن عبد الرحمن الجفري. هكذا التقى مع امرأة عندها إشكالات في الإسلام، هي مسلمة بس تقول هذا كيف، هذا ليس تمام في الإسلام، هذا ليس تمام. من ضمنها إرث الرجل مع المرأة للذكر مثل حظ الأنثيين، كيف هذا؟ فلما جلست مع الحبيب علي وكلمها الحبيب علي قال هذه حالة من حالات الإرث يكون فيها الذكر أكثر من الأنثى، لكن هناك حالات كثيرة الذكر مع الأنثى متساويين، وحالات كثيرة الأنثى أكثر من الذكر، وحالات كثيرة الأنثى ترث والذكر ما يرث. حتى الحالة أو الحالات التي للذكر مثل حظ الأنثيين، الذكر يأخذ قسمين والمرأة قسم، القسم الثاني هذا الذي مع الذكر ليس له، ينفق فيه على مرأة، إما على زوجة، إما على إما على بنت، لكن المرأة ليس واجب عليها أن تنفق على نفسها. من ينفق عليها؟ أبوها حتى تتزوج، فإن تزوجت زوجها حتى تموت. يعني المرأة في الإسلام
ليس واجب عليها أن تدفع فلوس أو تنفق، إنما الرجل ينفق عليها حتى لو أخذ أكثر من أجل أن ينفق عليها. فلما سمعت هذا الكلام قالت أنا ما أعرف هذا، ظننت أن كل الحالات بس للذكر مثل الحظ، يعني بسبب جهل. قد يكون إنكار من بعض المسلمين على شيء من تعاليم الإسلام بسبب جهل، وهذا بسيط يذهب بالعلم، إذا تعلم إذا سأل يذهب. Dan juga dulu ada momen ketika Sayyidina Al-Habib Ali Al-Jufri dikritik oleh seorang perempuan yang seperti tidak terima dengan salah satu ketentuan Allah Subhanahu wa taala tentang hukum warisan, yaitu Allah Subhanahu wa taala menetapkan bahwasanya lidzakari mithlu hadzil unsayyain. Laki-laki itu mendapatkan sebagaimana 2 kali lipat haknya perempuan. Lalu perempuan ini seakan-akan tidak terima, kenapa laki-laki mendapatkan lebih banyak? Karena dia bertanya sebab ketidaktahuan. Dia mengkomen, mengkritik karena dia memang tidak tahu. Lalu Habib Ali Al-Jufri duduk bersamanya dan menjawab kepada perempuan tersebut, ya memang yang kamu sebutkan lidzakari mithlu hadzil unsayyain ini adalah satu keadaan. Tapi bahkan di dalam ilmu waris ada keadaan-keadaan yang bagian laki-laki bahkan sama dengan bagian perempuan. Juga bahkan ada bagian laki-laki lebih sedikit daripada bagian perempuan. Bahkan ada juga sebagian laki-laki di antara keadaan-keadaan ilmu waris, kalaupun memang laki-laki tersebut dapat 2 bagian dan perempuan dapat 1 bagian, maka 2 bagian laki-laki tersebut bukan sepenuhnya miliknya, akan tapi dia kembalikan dengan cara menafkahi perempuan yang ada sebagai tanggungannya, entah itu ibunya, entah itu istrinya, entah itu anak perempuannya. Lalu itulah kenapa laki-laki dikasih 2 kali lipat daripada bagian perempuan, karena jatah laki-laki bukan sepenuhnya miliknya. Dan kenapa perempuan hanya dapat 1? Karena asalnya perempuan memang tidak dituntut untuk menafkahi apa-apa. Ketika perempuan tersebut masih kecil, dia dinafkahi oleh ayahnya. Ketika sudah kawin, dia dinafkahi oleh suaminya sampai dia meninggal menjadi tanggungan suaminya. Maka dari itu perempuan tidak diwajibkan sama sekali untuk menafkahi apapun, sekecil apapun. Itu adalah tugas dari laki-laki. Sehingga ketika laki-laki diberikan bagian dari warisan lebih banyak daripada perempuan, maka ketahuilah bahwasanya bagian tersebut bukan sepenuhnya miliknya. Ketika mendengar jawaban ini, perempuan tersebut kagum dengan ini, karena dia bertanya, Masya Allah katanya, saya bertanya sebab tidak tahu. Sekarang saya tahu bahwa Islam itu indah. Islam itu tidak menjadikan perempuan lebih rendah daripada laki-laki. Nah begitulah ketika orang bertanya sebab ketidaktahuan, ketika dia dikasih dengan ilmunya, maka akan selesai masalah, akan hilang kebodohan tersebut dengan adanya cahaya ilmu tadi. Subhanallah, بعض المسلمين يريد إصلاح أخطاء في الإسلام، ولكن الله سبحانه وتعالى غالب على أمره. في المقابل بعض الكفار بسبب العظمة في الإسلام يدخلون الإسلام، وهؤلاء بسبب هذه الإشكالات ربما يخرجوا من الإسلام والعياذ بالله سبحانه وتعالى. Dan juga ada sebagian kaum muslimin yang berusaha katanya untuk memperbaiki kesalahan-kesalahan yang ada pada Islam. Subhanallah, pada Allah SWT telah mengatur agama Islam ini dengan sempurna. Maka orang-orang seperti ini, naudzubillah, kita takutkan bisa saja mereka keluar daripada agama Islam tanpa mereka sadari. يذكر عن أحد في زماننا من القسيسين، كبار القسيسين والعلماء، جاء بالقرآن قال أنا أريد أخرج أخطاء في القرآن وألف كتاب يسميه أخطاء القرآن. فلما قرأ القرآن أسلم. كيف أنت تريد تخرج أخطاء في القرآن؟ كيف الآن تسلم؟ قال 4 أشياء جعلتني أسلم في هذا الكتاب، وهو كافر. أول شيء قال قول الله تعالى ذلك الكتاب لا ريب فيه. الآن لما أحد يؤلف كتاب يقول هذا الكتاب ممكن فيه خطأ، ممكن فيه نقص، ممكن فيه عيب إذا كان بشر، لكن ذلك الكتاب لا ريب فيه، وهذا ما يأتي به مخلوق هذا الكلام. فهذا أول سبب. Lalu di zaman tidak lama dari zaman sekarang kita ini ada
seorang pendeta yang ingin mencari kesalahan-kesalahan yang ada dalam Al-Quran. Dia ingin mengarang satu kitab, satu buku yang hanya membahas kesalahan-kesalahan yang ada dalam Al-Quran. Lalu dia mulai membaca Al-Quran. Dari awal dia baca sampai khatam Al-Quran, bukannya dapat kesalahan, yang ada dia malah berislam. Lalu para pengikutnya bingung, pendeta, kenapa kamu malah berislam padahal kamu ingin mencari kesalahan-kesalahan Al-Quran? Kata dia, yang menjadi sebab aku berislam tadi ketika aku membaca Al-Quran ada 4 sebabnya. Yang pertama adalah firman Allah Subhanahu wa taala, "Dzalikal kitabul la raiba fihi." Kitab ini, Al-Quran ini, kata Allah, tidak ada keraguan sedikit pun dalamnya. Nah, ini perkataan ini bukan datang daripada makhluk. Karena contohnya kalau makhluk yang mengarang kitab ini, manusia mengarang kitab, misalnya buku, mungkin akan terdapat beberapa kesalahan yang perlu dikoreksi. Akan tapi ini Allah yang menjamin bahwa Al-Quran ini tidak ada keraguan sedikit pun dalamnya. Ini yang pertama, yang aku yakin bahwasanya perkataan seperti ini bukan perkataan yang timbul daripada makhluk, ini hak daripada Allah Subhanahu wa taala. السبب الثاني قال وجدت في القرآن سورة اسمها مريم، ما في سورة اسمها خديجة، فاطمة، عائشة. عجيب، هذا القرآن حق مسلمين ولا حقنا؟ مريم حقنا نحن النصارى، كيف موجود سورة مريم ما في سورة خديجة، سورة فاطمة، سورة عائشة؟ سبحان الله. Sebab yang kedua, kata pendeta tadi, aku berislam adalah aku dapati dalam Al-Quran ada surah yang namanya surah Maryam. Ajib, tidak ada di dalam Al-Quran surah yang bernama Khadijah atau surah Fatimah, surah Aisyah. Ini Maryam, surah Maryam. Maryam adalah ampun kita, kalau bahasanya bahasa orang Kristen, Maryam adalah ibu kita. Tidak ada disebutkan dalam Al-Quran tentang surah Khadijah, surah Fatimah, surah Aisyah. Nah, ini Al-Quran ini sebenarnya ampun siapa? Ampun Muslim, ampun orang Nasrani. وهذا القرآن قال موجود فيه ذكر سيدنا عيسى، اسم سيدنا عيسى 25 مرة، اسم سيدنا محمد 4 مرات فقط. عجيب، قال هذا القرآن أنزل على سيدنا عيسى ولا على محمد. Yang ketiga sebabnya adalah dalam Al-Quran banyak terdapat disebutkan cerita tentang Nabi Isa. Bahkan Nabi Isa namanya disebutkan dalam Al-Quran sebanyak 25 kali. Sedangkan nama Nabi Muhammad hanya disebutkan 4 kali. Bagaimana bisa Al-Quran yang diturunkan kepada Nabi Muhammad lebih banyak menyebut Nabi Isa? والسبب الرابع قال لما قرأ سورة تبت، سورة المسد، قال أبو لهب هذا نزلت السورة قبل موته ب10 سنوات. يسأل ويبحث 10 سنوات وما أسلم. لو كان هذا القرآن من عند غير الله يقول أبو لهب يا محمد أنت تقول في قرآنك هذا أنا في النار، الله أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول. لكن ما استطاع 10 سنوات إلى موته ما استطاع يقول هذه الكلمة. إذن هذا كلام حق جاء من الحق سبحانه وتعالى. Sebab yang keempat adalah dalam surah Al-Lahab, surah Al-Masad, tabat yada abi lahabin wa tab. Di situ disebutkan bahwasanya surah ini Allah turunkan 10 tahun sebelum wafatnya Abu Lahab. Seandainya jaminan ini bahwasanya Abu Lahab akan disiksa, mendapatkan adab dan hukumnya karena sebab dia kafir, sebab dia tidak beriman. Seandainya Quran ini hanya ucapan dari makhluk, ucapan manusia, bisa saja Abu Lahab mengatakan, wahai Muhammad, kamu dapat surah tanpa tiada ini mencaci aku, mengatakan aku dalam adab. Sekarang saksikan bahwasanya aku bersaksi bahwasanya tidak ada unsur Allah dan sebagainya. Tapi Al-Quran mengatakan Abu Lahab mendapatkan adab 10 tahun sebelum wafatnya, sampai Abu Lahab wafat, dia tidak bisa sama sekali menyebutkan kalimat syahadat. Bahwasanya aku yakin Al-Quran ini memang perkataan yang hak daripada Allah Subhanahu wa taala. فأسلم هذا النصراني يريد إخراج أخطاء في القرآن، كان سبب إسلامه. فكيف مسلم يخطئ القرآن ولا يخرج أخطاء ولا عيوب ولا يرد كلام الله سبحانه وتعالى؟ والله تعالى قد قال في كتابه سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق. كثير أسلموا من الكفار لما رأوا عجائب صنع الله في الإنسان، عجائب صنع الله في السماوات، في الفلك، عجائب صنع الله في البحار، وافق لما في القرآن فأسلموا. وهنا مسلمون يردون الإسلام ويخطئون الإسلام. Kemudian lihat bagaimana pendeta tersebut masuk Islam karena ingin mencari kesalahan yang ada dalam Quran, tapi yang dia dapatkan hanya kebenaran. Lalu bagaimana seorang Muslim yang
dia sudah muslim, sudah beriman, akan tapi masih mencari mengkritik tentang hukum-hukum Allah, masih mencari kesalahan-kesalahan Al-Quran. Allah SWT mengatakan dalam Al-Quran, akan kami perlihatkan kepada mereka ayat-ayat kebesaran kami di langit dan bumi dan juga dalam diri mereka, sehingga mereka akan menemukan bahwasanya yang mereka temukan adalah tidak lain dan tidak adalah hanya kebenaran. Begitupun banyak kita dapati bahwasanya orang-orang yang sebelum mereka masuk Islam, mereka melihat keajaiban ciptaan Allah yang ada di langit. Mereka melihat keajaiban ciptaan Allah yang ada di dalam diri mereka, di dalam tubuh manusia, sehingga mereka meyakini bahwasanya semua ini adalah ciptaan yang maha benar dari Allah Subhanahu wa taala. نعتز بديننا وبإسلامنا ونخضع للخالق سبحانه وتعالى وللملك جل جلاله وتعالى في علاه، ونتأدب ونتخلق بهذه الأخلاق التي سيأتي ذكرها إن شاء الله في الدروس القادمة. Lalu kita harus berpegang teguh dengan ajaran agama Islam dan kita harus tunduk dan patuh terhadap apa yang Allah perintahkan kepada kita daripada perintah-perintahnya, dan juga kita wajib berakhlak, beradab dengan akhlak-akhlak dan adab yang baik yang insya Allah akan disebutkan dalam kitab ini di pelajaran yang berikutnya. فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يخلقنا بأخلاق حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اهدنا لأحسن الأعمال وأخلاق لا يهدي لأحسنها إلا أنت، واصرف عنا سيئها لا يصرف عنا سيئها إلا أنت. أدبنا بما أدبت به هذا الحبيب، واسلك بنا في نهجه في كل قريب بعيد وقريب، وارزقنا سبحانك يا ربنا كمال الإنابة إليك والتذلل بين يديك والخضوع لك والاستسلام والانقياد لما جئت به وجاء به حبيبك محمد صلى الله عليه وسلم. وابعد يا ربنا عن قلوبنا ما يشغلنا عن طاعتك وما يشككنا في عبادتك وما يشككنا في أمرك الذي جاء به حبيبك محمد صلى الله عليه وسلم. املأ قلوبنا بالإيمان، واملأ قلوبنا باليقين، واملأ قلوبنا بالصدق، واملأ قلوبنا بالعبودية، واملأ قلوبنا بالخضوع، واملأ قلوبنا بالتذلل إليك والانكسار بين يديك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. وابعد عنا وعن جميع المسلمين شرور الأشرار وفجور الفجار والكائدين لنا ولهم في الليل والنهار، وذي عين وذي بغي وذي حسد، ومن شر كل ذي شر إنك على كل شيء قدير. حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكر إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من عبادك الراشدين. ثبتنا على ما تحبه وترضاه منا، ورقينا في مراقيه حتى نلقاك وأنت راض عنا في أعلى درجات الرضا يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. كما أنعمت علينا بالإسلام فزدنا منه، كما أنعمت علينا بالإيمان فزدنا منه، كما أنعمت علينا بالعافية فزدنا منها، كما أنعمت علينا بالعمر فبارك لنا فيه، واختم لنا بأكمل الحسنى وأنت راض عنا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. سر الفاتحة إلى حضرة النبي محمد. العفو منكم، طولت اليوم عليكم. بسم الله.
Ya Allah.